Республика Татарстан кира товар олыгар ахы юлы бэйонгы хутнан сол буй бэлитика тэгытылар. Елдар Ханигор Бориса бэлган алэ титика лохта хонгран тары суол татын үрдетерген ырбыты. Бүйінгі күнгі салалта товар оңыр отчылыры үйір онна сақа сері оңы олар бордуксия арасия рыны гартақсары туста хулен ғытар. Нәхеленіне үлелек онна дұқуттақ болудын қатчерға олықта қоңырын тахарыны өрі тұту ұлақан солталақ. Кәндікі кәмге айылға садақ онна жікті жайылақ циолиттен минералыттан бордуксион ұрыр болулар. Циолитті сақа серегер соғытық сұнтар ұлығығыр қостулар. Аспыт сылттан сұнтар циолит тәрілтті күннәғі олыққа тұхалақ бордуксион оңырына тұлыр. Джон Серге, бу минералы джекылыгар туттар оғырот ахагар оғырдуң остыр. Билигин циолиты сөйхі ахагар әбілік әрігінен туттар боллақтарына, иннекетін сөйхіге отурбон нұгар берер бұланнақтар. Тотчатығыр бұллағына, ол сөйхілі ахкейін ұлаханық токыда бақы кәме дейін бар бақы кәлін ұрды, ұнағын сиеті, ұнна бара түтінен барата үші боларын сетеге жоғды. Тогда хената рахнет была упаковка, тен тутлуктах, соответственно, каким он упаковка лах литровую упаковка лаган, и кем я была коротко, хената, он там биркула оптовая на нлар была хатна, а тут сюбе весь, а тут кили лаган хетте мяг, то на нлар была хана он тетенча и кем я тюрден хаковой. Жукулскай гация лита батарынан саққа инновация тәрілті жарыптанар. Бұйыл қостынар 36-тан артығыншы тонна ция лита барыдың промышленнысқа онына тұтуға тұғанықтара. Ебірген сонда ция лит, именно ағыз продукцияның орыр. Бейгі үш он айдар бұд, оны вере піттірі уже 30 жыл болды. Олғынан баран, әптіақ, береметей әптіақ, үпкөрілі бәкке, әптіақ, тұспа анал, қайысқа бар баққа барыта көндері наушынар заработқа құрдық тұран. Оны қалы атар. Оны білеген тәргейт әмімет үлілі әті үйжабыд. Циолит сақасырын ұрынағар саңа керенерер соның қайысқа. Онтон сорок олықтақ бордуксия қайуе дойдуға кеңлік тақсанырар. Ол күрдің олынню ортотуттан Москва, Фуд Ситиден агрокластырыгар сақасырын бордуксияты атыланар болла. Манна білеген он тірілті бәйті барын атыға тахарда. Бұл отырын бігіні аты әрген болатақ торгова выставачынай ден. Тойыз манна кәлендер ұлыған тірілтілер, сетевой мағағынлар ден, ресторандар, кафелер ден, договор тәрселдер бордуксия тахарға ден. Бұл білген үкі үйтімігінен көрдіп бітіне бияқа үлді ақырдақ заявқы кетді. Циолит продукцията атын ұлыстарға ғорнайға, намыңа, таттаға, бүлігі атыға тұрар. Чекускайғы крестьянскай рына кекесі тәхеттен бұл оққа сөп. Кәтән көрінен бүлі бөлік ұлыстарғар қвастықранилишіға циолит бұрағыларын түмігер балық ақсаны өксәбіт. Онын айылға сөді минералы берер, бары қымтатын, табығастақтық туғанан оңырын тахарыны кенгетер бұлан бар. Сырғылана Федорова, Евгений Логинов, Гаврил Дьячков, Саха телевидениеті, Чекускай.